Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari dage sipetenang ukurta, maka sibenaken kebaktinta i bas erpagi-pagi wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita ceda ate. Ipebetehken man kerina perpulungen maka enggo idilo Dibata turang seninanta, Minpin Purba, ntah pe Bapa Grace Purba, i bas wari Senin tanggal 29 Januari 2024 i Rumah Sakit PHC Surabaya, janah enggo ikuburken i TPU Babat Jerawat wari Selasa, tanggal 30 Januari 2024, ras enggo ilakoken kebaktin ngapul-ngapuli i bas wari Rabu, tanggal 30 Januari 2024. Tetap sitotoken segelahna keluarga kerina si nitadingken ibereken pergegeh arah Dibata nari ras keluarga lampas terapul. Bage pe lit momo tambahen man banta arah keluarga Bapa Agata. Jadi, piga-piga wari si enggo lewat, bulang Agata enggo ka ngadap man Dibata, e maka piga-piga wari si lewat, acara peradaten enggo kerina erdalan alu mehuli, e maka sitimai turang seninanta enda mulih ku Surabaya, maka je pagi sicakapken kerna ngapul-ngapuli i bas runggunta GBKP. Ipebetehken man kerina perpulungen maka lit dana masuk ku rekening runggun i bas tanggal 22 Januari 2024, buena 600.000, si lenga sieteh ise si ntransfer. E maka ipindo kami man kerina perpulungen si enggo ntransfer ku rekening runggun, banci mis laporkenndu ku bendahara runggunta. Anggota perpulungen si berulang tahun i bas minggu enda, hari ulang tahun kelahiren lit sekalak, hari ulang tahun pernikahen lit sada keluarga. Majelis ras jemaat runggun GBKP Surabaya mengucapkan selamat wari ulang tahun. Si bare momo seh man banta i bas wari enda. Minggu enda igelari Minggu Sexagesima, e me wari pe-60-ken sope Paskah. Minggu enda mbabai kita guna ngidah uga Tuhan Jesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang, guna nggenepi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Jesus si setia, naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia harus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibatanta si setia. Alu mehamat iundang kami ras-ras kita kerina tedis. Rende kita ibabai song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Rikut si e me pe paksa Jesus ngenanami kiniseran seh mate i darat gerbang kota, guna mersihken anak-anak Dibata i bas dosa nari alu darehNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ipandu song leader. Puji Tuhan, arah geluhta, perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata. Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran, gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sabap Kam setia engkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Jesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia si perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa arah Kitab Ende-enden ipandu song leader. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si Mulia, peminten min gelarNa si Badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kajang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadi. Pengakun dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetiaan ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetiaan ras keleng ateNa e si dekah enda? Paksa teneng. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda ngkelengi temanta manusia? Paksa teneng. Marilah siakuken dosanta dingen sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, alu ras kita rende ipandu song leader. Perpulungen ipindo kami ras-ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas." Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende ipandu song leader. Perpulungen banci kam kundul. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Markus 8 ayat 31 seh 38. Markus 8 ayat 31 seh 38. Bagenda katana, E maka iajari Jesus ka ajar-ajarNa nina, "Anak Manusia isuruh Dibata la banci lang ngenanami mbue kiniseran, janah itulak peminpin-peminpin ras imam-imam si mbelin bage pe guru-guru agama. Ia ibunuh janah kenca telu wari keke Ia i bas si mate nari." Kerina kiniseranNa enda jelas kal iturikenNa man ajar-ajar. Perbahan si e, iawin Petrus me Jesus e maka ipandangna. Tapi erkusur Jesus, ipernehenNa ajar-ajarNa janah irawaina Petrus nina, "Laweslah i bas Aku nari, Iblis! Perukurenndu e perukuren manusia kap, la bagi perukuren Dibata." Jenari idilo Jesus jelma si nterem ras ajar-ajarNa nina man kalak e, "Ise atena ikut ras Aku, ras arus maka ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku. Sabap ise si pertahanken kegeluhenna, bene kap kegeluhenna e. Tapi ise si bene kegeluhenna e erkiteken Aku, ras erkiteken Berita Si Meriah, terkelin me ia. Lit kin gunana man kalak sekalak jelma, aminna bana gia kerina doni enda, tapi bene kesahna? Tentu lang. La kai pe banci ibereken manusia guna gancih kesahna. Adi sekalak jelma mela ia ngakuken ras, kuulangi, adi sekalak jelma mela ia ngakuken Aku ras katangKu i tengah-tengah manusia si genduari bage pe i tengah-tengah kalak perdosa, e maka Anak Manusia si isuruh Dibata pe bagi mela ngakuken ia, sanga Anak Manusia si isuruh Dibata e reh i bas kemulian si mbelin si reh i bas Bapana nari, ras malekat-malekat si badia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si melias, Bapa si dem alu keleng ate, si itandai kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. I jenda enggo sikap kami kerina, Tuhan, guna banci ngantusi KataNdu. Kam kap ulu kepentaren, Kam kap ulu kegeluhen ras kerina si nasa lit. E maka sampati kami, Tuhan, guna ngantusi Kata Tuhan. Sebab kami kerina manusia si terbatas, tapi KesahNdu si Badia banci memperlengkapi kami guna banci ngantusi Kata Tuhan. Enggo sikap kami kerina guna megiken Kata Tuhan. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami enggo reh man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi teks khotbahta i bas Minggu 4 Februari enda, Minggu Sexagesima, ibuat i bas Padan si Ndekah, emkap Kitap Nabi Jesaya, Kitap Nabi Jesaya bindu 53 ayat 7 seh ayat 12. I bas Padan si Ndekah, Kitap Nabi Jesaya 53 ayat 7 seh ayat 12. Jenda secara sinodal kita ngogekenca secara responsoria, tapi antiponal. E maka, kekelengen kami, perpulungen ni Tuhan, kami kari ngogeken ayat si ganjil, ayat si pemena. E maka kari terusken kam kerina kekelengen kami, perpulungen Tuhan, bage kari seterusna secara responsoria seh ayat 12. Ibenaken kami i bas ingan enda nari, Jesaya 53 ayat 7 seh ayat 12. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi igeleh, bali ras biri-biri si nandangi iguntingi buluna, la sitik pe ia sumekah. Ia ikuburken sada lubang ras kalak jahat, itanemken ras kalak bayak, aminna pe la ia pernah ngelakoken si jahat, tah melasken kata guak. Kenca kiniseranna idatsa me keriahen, ietehna me maka kiniseranna e labo sia-sia. Suruh-suruhenku si tutus e nterem kalak ibahanna benar, janah ia me si mersan ukumen nterem jelma. Seh jenda kata Tuhan, teks kalimat ndai, "Peratenku kap maka ia ndatken kiniseran." Shalom man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ya, kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina. Tema si seh man banta wari enda, emkap kiniseran e labo sia-sia. Ngerana kerna kiniseran, berbicara tentang penderitaan. Jadi adi ngerana kerna kiniseran, lit salah sada ilustrasi si akap kami sangat memberikan nilai penting. Lit sekalak tukang bangunan, e maka nangkih ia ku das sada bangunan si paksana ibangun. E maka kenca nangkih ia ku bas bangunan e bagi gedung gerejata enda, nangkih ia ku datas guna banci mpesikap daerah bangunan si arah datas. E maka kenca seh ia datas, perlu kal kepeken mbue bahan-bahan bangunan guna banci menyelesaiken bagian si datas. E maka gelah ula bolak-balik atena mindo penampat ku teruh, gelah banci ikirimken semen ras si debanna ku datas. Ilebohna, tapi la lit sada pe megisa, sebab kai? Gejek teruh, sora mesin, lit ka deba sora cangkul dan sebagainya. E maka bingung ia, gua carana gelah kalak enda tehna ku datas butuh pertolongan. E maka lit sada idena, oh, tak kubenterken lebe sen koinku ah, sen 500, sen 1000 mekin kitik gundari. Benterken aku teruh, tak, nina. Memang idah kalak ndai, tapi buatna, kantongkenna. Tapi la nina ku das. Ih, tena, benterkenna ka sekali nari, pek. Nak tak lit ka sen 1000, buatna ka, kantongkenna ka. La banci bage, nina. E maka ide si terakhir si ban tukang bangunan ndai buatna batu kitik ase. Maka benterkenna ku teruh, kena sekalak takal temanna ndai, "Adih," nina, "mis, nina ku das." Kai kin enda? Mis, enda butuh lit jenda bage. E maka dungna terjadi komunikasi, dungna banci dung bangunan si arah datas ndai. Kai ate kami si ituriken kami arah ilustrasi enda? Maun-maun tah perlu kita kena batu. Lit batu ku datas takalta enda maka ngidah kita ku datas. Maka pengala ayota e butuh pertolongan Tuhan. Adi pasu-pasu berkat Tuhan mungkin ya si kantongken bage, buat kantong, tapi tidak membuat kita mengadah ke atas. Lit nge tentu, adi enggo payo kinitekenta pasti di dalam berkat Tuhan yang begitu luar biasa, kita bersyukur kita akan mengadah ke atas. Tapi sifat manusiawi balik bagi temanna tukang bangunan ndai. Kadang-kadang kita perlu batu, mesui, benjol kita sitik, maka kita mengadah ku datas, mindo penampat man Tuhan. Em kiniseran. Tentu kiniseran e pe melala kang sumber-sumberna bage. La aku luar biasa kuakap majelis Surabaya enda. Lang kuperdiateken dua kali, ntah telu kali aku khotbah, ndekah lalap dita seri khotbah, tapi la pernah kurawaina. Kiniseran kang man majelis e, bage situhuna. Tapi perban keleng atena, supportna lalap. Luar biasa majelis enda. Tapi kekelengen ni Tuhan, kiniseran enda si ibahas kita i bas wari enda emkap ngerana kerna kiniseran dalam ranah kiniteken. Sekali enda labo ndekah kuban khotbah, tenang saja ya. Enggo mon-mon we, lanai kita tenang we bage. Dah enda proses. Kalau bahasa anak muda biasanya dikatakan proses. Temata kiniseran. Jadi kalau menyederhanakannya, kiniseran ini adalah proses. Proses untuk menjadi apa? Untuk menjadi anak Tuhan, untuk menjadi orang yang diinginkan Tuhan. Adi teks khotbahta i bas wari enda ngerana kerna hambaku nina, menubuatkan akan datang hadir seorang Mesias, ise? Jesus Kristus. Mesias datang bukan dalam kekuatan politik, bukan dalam kekuatan militer, tapi dia datang sebagai seorang hamba. Ia reh sebagai sekalak suruh-suruhen. Berarti enda poin pertama akap kami, engkai maka kita harus ngikutken Tuhan e persan silang, nina. Karena Tuhan Yesus lebih dulu meneladankan hati seorang hamba. Jadi perlu kita persiapen si bagenda rupana. Gelah kai? Gelah kiniseran e kari la sia-sia. Karena banyak kiniseran yang pada ujung-ujungnya la kalak ngasup, sakit ia, mekelek sakitna, nimbak ia arah Dibata, seh lanai ngasup. Lanai ia ngasup ngidah ku datas, tapi dahina guru-guru mbelin ras si debanna. E maka kekelengen ni Tuhan, hati sebagai seorang hamba ini sangat perlu. Gelah gua, gelah kita ngasup membuka diri bahwa ada rancangan Tuhan yang besar dalam hidup kita. Nina ndai i bas ayat si pemena ndai, aminna pe kejam kal perbahanen kalak, bali ia bagi anak biri-biri si nandangi i geleh, janah ia pe ikuburken sada lubang ras kalak jahat. Aminna pe ia la pernah erbahan jahat, ia idabuhken hukumen, la ise pe mperdiateken nasibna. Ngeri sekali gambaran nubuatan ini. Dan ini menggambarkan akan penderitaan Tuhan Yesus. Minggu ini Minggu Sexagesima, yang sebentar lagi kita akan memperingati Minggu Pasion, Minggu penderitaan Tuhan Yesus, mengatakan bahwa beginilah pentingnya kita memahami, tahu, karena uga mesuina kap Tuhan Yesus e. Jadi, man kita si genduari paksa enda hidup dalam ketakutan yang besar, hidup dalam kekhawatiran, hidup dalam kondisi mental yang tidak sehat, Tuhan Yesus sudah lebih dulu mengalami itu. E maka tema minggu si lewat, Jesus ngenanami percuban, ngenanami kiniseran. Yesus lebih dahulu sudah ngalaken e. Jadi, lanai bo kita sekalak artina bage. Lanai bo kita bas doni enda ngenca masalahta si galangna. Lanai bo kita bas doni enda kita kal si mekuahna ateta. Atau dalam pandangan dunia, kiniseran itu adalah mungkin sebuah kegagalan. Kiniseran itu adalah sebuah kutuk. Bage kin anak ah ndai, bage pengelakona me pas bage mis bage si datkenna bas kegeluhenna. Pandangan dunia, tapi pandangan kiniteken hari ini, kita dibawa bahwa aminna pe bage situasi kiniseran e, lalu dikata Tuhan di ayat 10 yang kami bacakan, "Peratenku kap maka ia ndatken kiniseran." Jadi ketika rencana Tuhan, peraten Tuhan maka kita ndatken kiniseran, tidak sia-sia. Pasu-pasu man banta. Tujuannya jelas, guna kai? Gelah banci gedang umurna, janah idahna kesusurenna arah ia jadi me bagi si kusura. Kalau dalam bahasa Latin istilahnya Providentia Dei, karya Tuhan dalam hidup kita. Jadi, adi mesera kita i bas geluh enda erkiteken peraten Tuhan, malemlah ateta. Tapi adi mesera kita i bas geluh enda erkiteken biakta, erkiteken kerina manusia kin enggo ndabuh ku bas dosa, tapi la ia lalap reh ku Tuhan Yesus e, itu adalah kiniseran yang kita timbulkan dari diri kita sendiri. E, la lit tambarna. Asa mate, seh pagi ku di ujung usia, kita akan selalu ngenanami kiniseran. E maka kekelengen ni Tuhan nina ndai, kenca kiniseranna idatca me keriahen, itehna me maka kiniseranna e labo sia-sia. Suruh-suruhenku si tutus e nterem kalak ibana benar, janah ia me si mersan ukumen nterem jelma. Kondisi mental ini kan Deutero Jesaya pada saat Israel di pembuangan Babilonia. Kondisi mental tidak sehat kekelengen ni Tuhan. Sebab kai? Ia umat pilihan Tuhan, tapi engkai maka kami pilihan Tuhan enda itindas? Apakah Tuhan Yesus itu, apakah Tuhan itu kalah? Berarti kalah. Berarti dia kalah oleh dewa-dewa lain. Sebab pemahaman adi zaman kuno dulu, adi sada bangsa talu, berarti dewana pe talu. Sebab kai? E maka nina Tuhan, "Aku si erperang melawan kalak Pilistin. ras si debanna. Tuhan selalu mengatakan, "Aku yang berperang," karena memang pada pandangan zaman dulu, banlah kita kalak Karo, adi talu kita berarti talu dewata bage. Bangsa Israel ditindas berarti seolah-olah Allahnya dikalahkan oleh bangsa lain. Tapi benarkah itu? Salah. Justru peraten Tuhan bangsa Israel enda ngenanami pembuangen. Peraten Tuhan bangsa Israel ini supaya apa? Supaya dimurnikan. Ada salah satu wartawan reporter mengatakan, ia mewawancarai sekalak pesiar, kapal pesiar. "Kai nge si mbiarna kam adi paksa berlayar e?" nina. "Kam lebe kusungkun," nina. "Kapndu adi kam bas laut, kai kapndu si mbiarna kita?" nina. "Oh, tentu saja gelombang, hujan, badai, dan sebagainya." "Payo, tapi bagiku bukan itu yang kami takutkan," nina. "Lalu apa? Jadi apa?" "Justru ketika hari cerah, laut tenang, em si berbahaya," nina. Adi paksa gelumbang e reh, adi paksa hudan e reh, angin meter e reh, kami tahu kami harus berpegangan. Lit si man tagangen. Tapi tenang angin, hari cerah, tiba-tiba kapndu bur nina angin e, nina gelombang e. Bacir balik kapal e kerina ras mbesta kerina. Ertiken kai? Tidak ada pegangan, tidak ada siap siaga. E maka kekelengen ni Tuhan. Adi siakap lit kalak, ih, tenang kel ia me, ih, bahagia kel ia me, banci jadi bas sisi pandangenta e payo, tapi bas sisina mungkin lit ka nge masalahna. Tapi justru yang tenang itu justru kadang berbahaya. Tapi adi rusur bage reh nderpa, masalah kiniseran e, adi nina kon-kon kalak Karo, seh sura-sura turah si nanggel. E berarti adi kin peraten Tuhan si idah i je, peraten Tuhan kita ngenanami kiniseran e, maka nina ndai idatca me kari keriahen. Idatca me kari keriahen si tuhu-tuhu. Adi garis besarna si idah si ituriken Jesaya enda, maka si pemena lebe. Kenapa kita harus menderita? Engkai maka kita harus ndatken kiniseran e? Si pemena ndai, sebab orang yang dinubuatkan Mesias itu leben ngenanami si e. E maka lit nina lagu, "Saya mau ikut Yesus." Adi ngikutken Tuhan e, em dalan si harus sibentasi. La lit dalan si deban. Tidak ada jalan yang instan. Yang instan-instan ini justru menjadi jalan yang salah. Atau jangan-jangan selama ini kita perlu yang instan-instan saja. Tapi Tuhan Yesus mengarahkan bahwa kerna kiniseran e perlu kal sipahami. Gelah kai? Gelah la ceda mental rohanita. Karena Tuhan Yesus lebih dulu sudah mengalami. Dia diludahi. Ia seperti sudah sebuah kotoran bage me ia sentabi. Tapi begitu pun mental itu sudah dibawa Tuhan Yesus semua bagi kita. E maka, adi kalak si enggo paguh kinitekenna, justru reh melalana persoalan e, kiniseran e, reh paguhna ia. Jadi, kenapa kita harus hidup menderita? Karena kita mengikut Tuhan Yesus yang lebih dulu menderita. E maka ikatakenna ndai, engkai ka maka kiniseran e labo sia-sia? Adi kiniseran e labo sia-sia erkiteken ikataken ndai i bas ayat 11, kenca kiniseranna idatca me keriahen, ietehna me maka kiniseranna e labo sia-sia. Suruh-suruhenku si tutus e, nterem kalak ibahanna benar, janah ia me si mersan ukumen nterem jelma. Kekelengen ni Tuhan, dia membiarkan diri walau mengalami penindasan. Man bana kerina amarahta, man bana kerina dosa-dosanta, ia mersansa kerina. E maka, adi kalak si nggeluh i bas Tuhan Yesus, merawa pe ia, rawan e enggo ibaba Tuhan Yesus. Jadi wajar manusia itu marah. emosional. Tapi emosi kita bukan lagi untuk menghantam orang lain, tapi enggo ipersan Tuhan Yesus. E maka malem ateta. Silahkan limpahkan semua itu kepada Tuhan Yesus. Tapi adi la lit Tuhan Yesus bas kita, ku ja kak ndu siambekken amarahta e? Banci ku temanta, ku anakta, permata ke orang tua. Ma bage mon-mon terjadi akhirnya salah ucap, kata-kata kebencian. Karena apa? Karena ndak ada yang sudah diluapkan ke sana, tidak ada kambing hitamnya. Tapi seorang teolog mengatakan bahwa Yesus itu adalah scapegoat. Semua kemarahan sudah ditransfer kepada Dia. E maka, i bas uga pe mesrana geluh enda, enggo sieteh maka Tuhan Yesus yang lebih dulu sudah mengalami itu. Dia membiarkan dirinya mengalami penindasan. Karena apa? Karena ini adalah rencana Tuhan. Yesus enggo tehna kai tujunna reh ku doni enda, guna nelamatken manusia. Sekarang pertanyaannya, enggo sieteh kai tujunta bas geluh enda, seh wari enda? Tujuan utama jelas. Kita hidup sementara, mempersiapkan hidup untuk apa? Untuk kehidupan yang kekal nanti. Maka tujunta e harusna dibekali di dalam gereja, kiniteken persekutuan. Udahkah kita berada di jalur yang benar mencapai tujuan itu? E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan. Aminna pe ia di antara penjahat, sekalipun ia tidak berbuat kekerasan dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Ia dengan berbesar hati ada di antara penjahat. Guna kai? Guna banci menyelamatkan manusia ndai. Orang yang ada di samping kanan kirinya waktu Yesus disalibkan, bahwa dalam matinya pun ia berada di antara para penjahat, walaupun sejatinya ia tidak berbuat kekerasan dan tipu muslihat di dalam mulutnya, tapi Yesus menerima itu semua. Maka ngasup nge kita mengikut Tuhan Yesus itu seperti ini, hari ini. Tidak ada lagi kekerasan verbal, nonverbal. Tidak ada lagi kekerasan fisik dan sebagainya, karena semuanya sudah ditanggung oleh Tuhan Yesus. E maka kai pe si iban kalak man kita enggo tenang kita. Nina ndai i bas ayat si terakhir dahndu mantap nina ndai, janah itotokenna gelah kalak jahat ialemi kerina. Enda kap si hebatna. Uga pe ban kalak sitotoken ia, gelah sehat-sehat ia Tuhan. Sabap bage ka ia mungkin sehat bage. E maka si peteluken, dia terhitung di antara para pemberontak, sekalipun ia menanggung dosa banyak orang, tapi dia berdoa untuk para pemberontak itu. Enda kuakap dalan kekristenan, jalan kekristenan yang sejati, yang sudah diteladankan oleh Tuhan Yesus. E maka kekelengen ni Tuhan, penderitaan ini adalah bagian dari kehidupan manusia. Em harus jelas kal bas kita. Jadi ula kari siakap kita reh ku Tuhan Yesus e, semuanya aman. Semuanya dapat pasu-pasu. Kiniseran e adalah bagian dari kehidupan manusia yang harus kita jalani, yang harus kita lewati guna memurnikan kegeluhenta, gelah layak kita pagi. Layak kita pagi ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu e. E maka sakit kal pe hatita, uga kal pe ban kalak, kecewa kita, tapi di situ kita dimurnikan Tuhan. Kenapa begini Tuhan? Apa maksud Tuhan? Sehingga nanti kita layak masuk ke dalam kerajaan sorga. E maka, i bas kiniseran e mari kita hidup setia sebagai hamba Allah. E pe perlu, engkai maka kiniseran e harus tetap lit supaya kita hidup setia untuk Tuhan. Di situ diuji, setia atau tidak kepada Tuhan. E maka si peteluken kekelengen ni Tuhan, i bas kita setia e, sada ngenca yang harus paling utama kita percayai, yang menjadi pegangan kita, bagi nina ndai wartawan ndai, adi paksa galumbang, lit sada pegangan, sehingga dia tidak, meskipun goyang, tapi dia tidak akan tercampak. Siapa? Senantiasa percaya kepada Yesus Kristus. Apakah kita sudah dengan setulus hati dan segenap jiwa percaya kepada Yesus Kristus? Apakah enggo tuhu-tuhu sipahami bahwa dia yang sudah menerima semua tikaman, menerima semua cacian, menerima semua cibiran. Ntah kita nge siakap rusur si menderitana i bas doni enda, padahal ada Tuhan Yesus yang lebih dulu menghadapi itu semua. E maka kekelengen ni Tuhan, mari sebelum kita memasuki Minggu Pasion, kita renungkan sejenak bagaimana luar biasanya tantangan yang akan dihadapi Tuhan Yesus. Nggak ada orang banyak. La lit pe bas doni enda ngasup bagi Tuhan Yesus. Kusungkun kita gundari hadir genda, bicara sieteh, dua wari nari kita akan dihukum mati. Kai kap ndu perasan, gua mentalta? Tuhan Yesus sudah tahu dia akan mati untuk menebus dosa-dosa kita. Sekarang bagi kita, siapkah mental kita seperti itu? Lang. E maka enggo leben ialaken Tuhan Yesus kerina. Untuk menutup khotbah ini, mari kita bernyanyi, "Saya Mau Ikut Yesus." Jadi, sirenungken sebelum kita memasuki Minggu Prapaskah, karena sebentar lagi kita akan Minggu Pasion, maka mari, tiga penting tadi bahwa siinget penderitaan e adalah bagian i bas kehidupan manusia, sipeduaken, engkai maka kita nggeluh i bas kiniseran e, gelah diuji kita tetap, gelah hidup kita setia man Dibata sebagai hamba Allah. Maka sipeteluken, gelah tutus ateta ngikutken Tuhan Yesus e. Saya mau. Kuakap la perlu lirik megen, udah lagunya sudah sangat biasa, tapi dalam maknanya. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Sekali lagi kita nyanyikan dengan penuh keseriusan. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah menderita dalam Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Ketika hidup kita susah i bas kiniseran e, endeken lagu enda, maka temata kiniseran e labo sia-sia i bas Tuhan Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si isehkenNdu man kami, Tuhan. Kam reh man kami kerina manusia perdosa enda. Kam Raja si nepa langit ras doni enda, hadir sebagai seorang hamba, sekalak suruh-suruhen. Janah Kam nggit ngalaken kerina kiniseran-kiniseran si situhuna enda kerina kami si erbahanca. Maka Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu. Senantiasa mekuah atendu man kami, sampatindu kami, gelah ugapa pe kiniseran e teguh kami i bas kiniteken kami, sebab peratenndu kap maka kami banci erdalan i bas kiniseran e. Tapi mungkin adi lenga i bas peraten Tuhan, mari Tuhan tarikndu kami. Singetkenndu kami, pepinterndu dalan kami mulihi, gelah alu bage kerina kegeluhen kami i doni enda berdasarkan karya Allah, berdasarkan rancangan Allah. Bujur i bas kerina kata Tuhan si enggo ialoken kami. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu tedis kita kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken ras kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Sokleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, kesadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat, pulungen enggo banci kam kundul kerina. Turang ras senina seh me paksana si endesken pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, nina Dibata, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge kap si mpehaga Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Masmur 50 ayat 23. I bas kita ngendesken persembahen, mari kita rende i bas kitab ende-endenta si nipandu oleh song leaderta ras pemusikta. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Belin pemena. Ikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap tilindementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penadementa, penanangna reh bas geluhta. Keleng atena kap nusur, lalap ngataken bujur. Ingetlah pedahna rusur, segedang umur, Dibata kap tilindementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanangna reh bas geluhta. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, sisembah kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, janah si terus ngarak-ngarak kegeluhen kami arah KesahNdu si Badia. I bas pertoton syafaat kami enda, Tuhan, secara khusus ertoto kami nandangi persembahen pengataken bujur si enggo iendesken kami man baNdu. Mari Tuhan, alokenndu dage persembahen enda sebagai bentuk pengataken bujur kami arah buena pemere-pemere Tuhan i bas kegeluhen kami. Mari Tuhan, alokenndu persembahen enda sebagai persembahen si merim, si banci ipakeken guna terus pebelangken Berita Si Meriah, guna terus banci mberitaken Berita Si Meriah ku tengah-tengah doni enda. Ajar kami mengelola si tading i bas kami, i bas kerina pendahin, i bas kerina usaha si enggo ipercayaken Tuhan man kami. Sampati kami, Tuhan, gelah kerina enda banci jadi pasu-pasu, banci jadi ingan guna ncidahken kemulian Tuhan. Janah tek kami, Tuhan, ertambah-tambah terus pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, erkiteken kami senantiasa nggeluh setia, aminna pe mbue kiniseran si ialami kami i bas kegeluhen kami. Tapi kami tetap setia, percaya, tek man Yesus Kristus, si enggo leben ngalaken kerina kiniseran-kiniseran kami. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi kerina program pelayanan runggun i bas bulan Februari 2024 enda. Sampatindu kerina, Tuhan, serayanNdu, baik pandita kami, pertua diaken emeritus, duken ras kerina pengurus kategorial unit-unit pelayanan. Tuhan si nampati, lalu bage kerina program pelayanan i bas bulan Februari enda banci erdalin alu mehuli, kerina banci bersinergi guna mensuksesken sasaran pelayanan GBKP terlebih-lebih tahun enda. Banci kami berkarya ras erguna man jelma si nterem. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, orang tua kami, turang senina kami si mereken persembahen persepuluhen ras bage pe ucapan syukur pengataken bujur. I ja enggo iarak-arak Tuhan, i ja enggo ipasu-pasuNdu kerina kekelengen kami enda, Tuhan, maka arah kerina si enggo igejapken enda, iendeskenna persepuluhen ras ucapan syukur pengataken bujurna. Kam ka dage si senantiasa, Tuhan, masu-masu kerina orang tua kekelengen kami enda kerina. I bas kerina pendahin aktivitasna ras jabu kerina, Tuhan si masu-masu. Sehat ia kerina, sukacita, nggeluh i bas rancangen Tuhan, rancangen si enggo ibereken Tuhan kerina man orang tua kami, kekelengen kami, si nehken persembahen perpulungen ras pengataken bujur enda. Pasu-pasundu, Tuhan. Kerina kami pe tentu la tading-tading guna banci terus nginget Tuhan i bas kegeluhen kami, arah kerina buena pemere Tuhan ku tengah-tengah geluh kami. Pengasup kami, ajar kami, Tuhan, gelah banci ngelakoken si ngena bagi ateNdu saja. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen Tuhan ngawani perpulungen si berulang tahun kelahiren i bas tanggal 4 seh 10 Februari. Tuhan si masu-masu, kelengen kami, Immanuel Zakaria Bangun. Tuhan si nambahken usia, Tuhan ka si nambahken pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi ulang tahun perjabun i bas tanggal 4 seh 10 Februari enda. Kelengen kami, orang tua kami, keluarga Bapa Iskial Meliala. Pasu-pasundu, Tuhan, gelah senantiasa banci jabu enda jadi jabu si ncidahken kemulian Tuhan, ertambah-tambah kemalemen ate, sukacita tengah-tengah jabu enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, orang tua kami, turang senina kami, si paksa enda lit i bas sakit ntah pe pemulihen kesehatan. Tuhan si masu-masu ia. Tuhan si nampati ia, pakekenNdu kerina tambar pangan inemen ras tindakan-tindakan medis si ialokenna. Gelah enda kerina banci mabai kesehaten si sempurna man bana. Maka endesken kami kerina, Tuhan, kekelengen kami enda ku bas tan keleng ateNdu. Mungkin lit ka pe turang senina kami, kekelengen kami, si paksa kote ka kinitekenna. Kam ka dage, Tuhan, si nampati, la terligen mataNdu natap kerina kecibal kekelengen kami enda. Pasu-pasuNdu, Tuhan, pepeguhiNdu kinitekenna, gelah alu bage, i bas wari-wari si reh enda, reh teremna kami radu ras muji gelar Tuhan i bas rumah Tuhan si badia enda. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi negara ras bangsa kami. Terlebih-lebih enda bengket kami ku bas tahun pemilihen, pemilu 2024, baik caleg DPRD ras kerina pemilihen presiden. Tuhan si masu-masu kerina proses pemilu enda, gelah banci erdalin alu mehuli. Secara khusus ertoto kami, Tuhan, nandangi anak Tuhan si diutus guna banci mengikuti caleg DPRD Provinsi Jawa Timur 1 Kota Surabaya. Kekelengen kami, emkap orang tua kami, mama kami pertua Bapak Alvin Sembiring. Tuhan mengutus, Tuhan mempercayaken ia guna ka banci mengikuti kontestasi demokrasi i bas tahun pemilu enda. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kekelengen kami enda, berkat ia guna banci iutus Tuhan menjadi pasu-pasu man jelma si nterem. Terlebih-lebih sasaran pelayanan kami i bas tahun enda berkarya dan berguna bagi orang lain. E maka tek kami, arah kekelengen kami enda, arah orang tua kami enda, banci tergejap keleng ate Tuhan, banci tergejap pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah doni enda, terlebih-lebih ku kuta kami enda, daerah kami enda, man jelma si nterem. Pengasup ia, Tuhan, gelah banci ncibalken keleng ateNdu, pengasup ia gelah banci senantiasa ngalo-ngaloken kerina tantangan-tantangan i bas guna mpekena-kena bangsa ras negara kami. Bage pe ertoto kami, Tuhan, secara khusus nandangi pemilihen pertua diaken periode 2024-2029 enda. Tuhan si memperlengkapi, Tuhan si memilih serayanna, Tuhan si nampati serayanna. E maka Tuhan, endesken kami kerina proses pemilihen pertua diaken enda. Tek kami, Tuhan, maka Kam enggo nikapken orang-orang pilihenNdu guna banci terus berkarya memajuken gereja kami si kelengi kami, Gereja GBKP Runggun Surabaya enda. Pasu-pasuNdu kerina perdalinen panitia si bakal ipilih, raduken ras kerina BPMR, Tuhan si masu-masu. Enam dage pertoton kami, Tuhan, mbue denga pingko-pingko kami, i bas kegeluhen kami, i bas tantangen perbeben, pergumulen si paksa enda ihadapi kami. Alu meteruk ukur mindo penampatNdu kami, Tuhan. Kam dage si nampati kami kerina sekalak-sekalak. Endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tan keleng ate Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, alu mehamat iundang kami kita tedis kerina. Mari dage sibelasken perpadanenta man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksindu gia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarNdu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh musih Jesus, lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban pe. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasina erkiteken dosa manusia, tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah ibereNdu kami gegeh guna ngalaken perbeben e. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 330, bait si pemena ras seh si peteluken, ipandu song leader ras pemusikta. Tuhan, Kam me si permakan kami biri-biriNdu. Kami tetap kap ngejapken kerina keleng ateNdu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami sikerajangenNdu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami sikerajangenNdu. Kam pengawal si setia, Kam sekawal geluhku. Kam pedauhken kerina dosa, ndilo kalak si lalap. Tuhan Yesus, Juru Selamat, ngendes kami man baNdu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, ngendes kami man baNdu. PadanNdu ngaloken kami, gia meluat erdosa. Erdosa iurasindu, dingen ipulahindu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, Kam me Raja Penampat. Tuhan Yesus, Juru Selamat, Kam me Raja Penampat. Pertoton Tuhan. Mari dage ras-ras kita ertoto bagi si najari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dalanilah kegeluhenta. Tetaplah kita megenggeng i bas mentasi kerina siniseran si reh man banta, janah saksikenlah kinitekenta arah dalanken si mehuli, guna jadi gegehta. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Bujur. Ibadahta enggo dung, kita masuki saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Ibadahta i bas wari enda enggo dung erdalan alu mehuli. Man bandu turang dingen senina kami, mari si sekali denga kami ibadah i tengah-tengah perpulungenta. Alu keriahen ukur iundang kami kam ku lebe lako petandaken diri. Gelah i ja pe pagi kita jumpa sitandan kita. Mari, adi lit kam si sekali enda denga eribadah i bas gerejanta wari enda, mari reh kam ku lebe lako petandaken diri. Mari, mari, mari. Sini, atas saja. Mari, mari, mari. Mari kam. Enggo? Ya, teneng kita kentisik gelah siantusen kai kari belasken turang seninanta. Kita kari erban orat tuturta sekalak-sekalak. Bujur. Ya, benar. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Mejuah-juah. Bagi kurang kok semangatne. Sekali nari ya. Mejuah-juah. Ya, bujur man bandu nande bapa turang ras senina. I bas kesempaten enda, berekenndu man kami guna petandaken. Jadi, gelarku Alexander Sembiring, bebere Ginting, asal kuta Ujung Bawang nari. Jadi, aku ku Surabaya enda dalan-dalan ku rumah em kami sintua si tergelar Bapa Ica Sembiring. Jadi aku me agina nomor telu. Kami lima sembuyak, aku nomor telu. Jadi aku tading i Bontang, Kalimantan Timur. Si kubuat beru Ginting, anak i rumah enggo dua. Jadi ari dalan-dalan kam ku Bontang, ngata kam, singgah kam ku rumah. Jadi sibarem bas aku nari, be bujur. Mejuah-juah banta kerina. Shalom. Mungkin pertama-tama saya belum fasih bahasa Karo. Ya. Nama saya James Ariko Daniel Pinem. Mungkin dulu pernah ke sini juga sama bapak saya, John Pinem. Saya kuliah di Surabaya dan karena baru pulang dan masih belum sibuk lah, jadi saya sempatkan gereja di GBKP Surabaya ini, karena kan juga saya tinggalnya di Keputih. Jadi sebenarnya saya berangkat 8.30, nyampe sini 9.30. Saking macet ya ada. Tapi itu semua worth it lah, karena bisa balik lagi untuk gereja di GBKP ini. Bujur, mejuah-juah. Ya, kebaca kamu dulu. Ya, mejuah-juah. Ya, endam turang seninanta si enggo petandaken diri bas wari enda. Adi bage enggo banci kam ku lebe, gelah kita sisalam-salamen. Selamat wari Minggu.